Se o tātou Tapuaiga atu I le atua. O mai ia tātou ifo, o ia tātou punano. Ia tātou tō tuli I luma o le li'i, o le na whaia I tātou. Come, let us bow down and worship. Let us kneel before the Lord, our Maker. Se tātou te talo, mo le anganga pa ia. Le atua tonu tasi pa I ai, o le atua le tamā, o le atua le alo, o le atua le anganga sa. Ma nava maia lo ulava anganga pa ia, e te tautolu waina lo mātou whātou vane. Se o mātou awatu ai le tauranga o le whāwhitai, o le viinga ma le whaneta, o na olo alofa I le mawae mo I mātou. Lua ina o mātou loto ma nganga, na ia mātou whaiale nei tā po inga, I le anganga ma le whama aunila. Ia I uatu mea uma, I le vi inga I la wafio e le ono. Father God, we ask you to breathe within us your Holy Spirit, so that we may offer this worship of thanksgiving and praise for your never-ending love upon us. May your Spirit fulfill each and every one of us, so that we may worship you in truth and spirit. And may all praises be unto you forevermore. Ona olo suafa Yesu Keriso wala tuwaino matu tutalone. Amen. O le whaita wina o le tuspaia, tusi filifilia mo I tātou I le nei Taeao, e tusai ma le whasinonga o le tusi whaita wasa o le kalesi. Ua maua mai lea le whenga inga tuai, o le tusi anu meralo na matahau pue lua se fulu ma le lua. O te whaita wina le whai upu lua se fulu ma le tasi, te ia whamata mai I le whai upu e tolu se fulu ma le lima. Whafonga o nisi nei o awhionga pa ia o lo tātua tua. O na tūla ia I leo pala amo I le Taeao, ma whanofoa lana asini, ua o whātasi mari o Moapi, o na tupu ai leo le tōsā o le atua, I na ua alu o ia, ua tū mai fo I le angelu o le li I le ala, e te te ia te ia. Ua tie o ia I lana asini, sa ia te ia fo ia na au na e tōlua. Ua iloa le asini le angelu o le li ua tū I le ala, sa ilona lima lana pelu ua sei, na alo ese ai lea o le asini I le ala. Ua ui I le vao. O na sasa ai lea o le asini e pala amo e whaafoi ia te ia I le ala. A ua tū le angelu o le li I le ala va piapi I tō vine. Sa taitasi I tū ala upa. Ua iloa le asini le angelu o le li o na o mia lea e ia o ia I le upa. Na o mia fo I le vai o pala amo I le upa. O na toe sasa lea o ia iai. O na toe alu atu lea o le angelu o le li'i. Ma tū mai I le mea vaapi api. E leo iai se ala e alo ese ai I le itu tamata. Po o le itu tauanga vale. Wa iloa le asini le angelu o le li'i. O na ta oto ai lea o ia I lano o pala amo. O na tupu ai lea o le ita o pala amo. Ma na sasa le asini I le la au. O na whangana ina lea le li o le asini, I le wawhai mai o ia ia pala amo. Se a ea se mea wa uwhaia ia te oi, wa e sasa wha tolu mai ia te au. O na whai atu wai lea o pala amo I le asini. Wa e wha ono mai ia te au. Se a noa ana I lau lima, se pelu, po pe nei wa o fasi matea nei oi.
Ona whai mai lea o le asini ia pala amo. E leo o lau asini e au nei. O e ti e ai talu o na e maua o au o mai le aso nei. O lau maasani e au na o whai whapea i ate oe. O na whapea atu wai lea o ia e le ai lava. O na whapapula ina lea e le li o mata o pala amo. O na ilo ai lea e ia o le angelu a le li. O lo o tu i le ala. O ilona lima lana pelu wa sei. O na ifo ai lea o ia o whapa ufa o. O na whai mai e lea o le angelu a le li i ate ia. Se a ea le mea wa e sasa wha atolu ai lau asini. Wha uta o au nei wa au sau e te te i ate oe. O wā o le anga lavalo wala i au luma. Na iloa mai fo ia o le asini. Ma alo ese wha atolu i ate au. Ana le alo ese o ia i ate au. Po o penei wa o fasiotia oe. Ai wha sao i ate ia. O na whai atu leo pala amo i da angelu ale alii. O o wanga sala. Wā o te le iloa wa e tū mai oe i le ala. E te te e ia te au. O le nei, a whai o le anga ia te oe le meo o whaia. O te toi fo i atu lava au. O na whai mai lea o le angelu ale alii ia pala amo. O pea ia o tau manata ngata. Ai pe itai, tau o upu o te whai atu wai ia te oe. E te tau tala ai. O na o ai leo pala amo, mali mai a palaka. Ia whaamanuia mai le tua alo tātou whaitau, ma whalongolongo. Ia nā whionga pa ia. Ia tū maupea ia te ia lo novi inga. Nei se ia o le whapavau lava. Amen. O le launga, i le suafu mamalu o le atua le tamā, le alo malenganga sa. Amen. Le maua le matua o launga me le tusi sa tātou whaitawina. Numera alo na matau pe lua se fulu ma le lua. O fia whao ngā ina le whai upe lua se fulu ma le valu. E whai mata iala mo i tātou le nei Taeao. O na whangangana ina e le li le asini. I le wa whai mai o ia i a pala amo. Se a e se mea o whaia i a te oe. Wa e sasa whaatolu mai i a te au. And the Lord opened the donkey's mouth, and it said to Balaam, "What have I done to you to make you beat me 3 times?" O le manatu o tu o le launga i tu sai ma le whaasinonga o le tusi whaitawaso. O lo whapea mai le ngutu o le asini. Mai le ngutu o le asini. From the donkey's mouth. O le fesili, o le aele winga o le nei whaupunga. Mai le ngutu o le asini. E fōlinga o se tūlanga mātu ia. A wā tātou te nei loa, pe iai se mele nei e sau mai le ngutu o le asini. Pe tai o le mua ngana whapertania, wa fua mai le whaupunga e whapea, mai le ngutu o le solofunua. From the horse's mouth. A o le winga o le nei muanga ngana. E whata tau i se tangata o loo tau sa ili le sao o le se whamatalanga. O le anga i sao lea i le ngutu o le solofunua. E maua ai le moni ma le whamaoni o se matau. E tai wa fesui ai le solofonua i le asini. E whata tau ai le tala na tātou whaitawina i le nei Taeao. Le aua mafua ai le nei autu. Mai le ngutu o le asini. O le tala ia pala amo malana asini. O pala amo o le profeta mai nu ese. Pe tai na iai ona fasota inga ma le atua. Na iaia me alofa whapitoa wa lau ilo ai pala amo i le awai tau. Sa mawhai e pala amo o na whamanuia e so stangata.
ua mawhai fo ia pala amo o na ia whetuu ma wha malaia e so se tasi. Le ala lea na sa waile a vea ia pala amo mai le tupu o Moapi o palako. E a latu pala amo e whetuu i le whanaunga Israelu. O wāua latu whaalongo i le tala ia Israelu. I lo latu to i laloina o lea nuu ma lea ai. Ma ua popole ai le māloa Moapi. Ne i mea ane ua afe atu Israelu ma whao matia i lato. Pei tai ua whai atu pala amo. E le mawhai ona ia whetuu i le nuu o Israelu. Wāua uma o na whātonu wina e le atua pala amo. Ia awa nei whao o se upu leanga e winga ia Israelu. Wa iloa e le tupu a pālako le tala pala amo. Ma o toi tuli atu ana lii ma le whiau. Whātase i ma le tele o auro ma le tamau ainga ua watu. E whātou sina ai pala amo ma le whamoe moe. Ina ia whamalie le mana onga o le tupu. O le mea o tūlai mai. Ua ese le whaalongo ma le langona pala amo. Wāua ia wa ai i le tele o le tamau ainga ua ofo ina mai le tupu o Moapi. Ma ua tau wau ina lilu ese lona loto o mai le fina ngalo o le tua. Wai mai walu le malanga pala amo ma li i Moapi. Ai whātolu ana whātu ese lana asini mai le ala. Ina ua vai atu le asini i le ngā angelu o le tua. O lo tū mai ma le pelu. A o lo punitia le vai o pala amo e le uloa atu se angelu. A ua whātolu fo ino o le sasa pala amo i le asini. Ma le nei loa pe ai se a ua whape i ai le na asini. Wo ina whaangana ina e le ali le asini. Ma ua whape atu. Se a se mea ua whaia i ate oe. Wa e sasa whaatolu mai ai ate. What have I done to you to make you beat me these 3 times? Ina ua whapula ina e le tua mata o pala amo. E le ngata wana i loa le angelu o le tua. A ua i loa fo i lona lava se se. Whetalai le tua alu ia e whailoa i ma le tupu o Moapi. Ai tau lava o upu o te whai atu ai ate oe. E te tau tala ai. E wholinga mai o pala amo o le tangata sa sala mōma o toi whoi atu e whaile fina ngalo o le atua. Ai a tātou whai tau pēa i le ngā solonga o le neitusi a numera. Na toi whoi lava pala amo i le tama whai e whetoso ai ma wha se sele fina ngalo o le atua. O pala amo whoi na wha se se ina Israelu e whaia le whaita anga ma whiwhina o nu ese. Leana mafu aina a wina le atua le whamai ma wheoti ai. Le whaitau fia afe o tangata Israelu. E mai nisi o Taeao o pala amo o iailona i tūle lei. Pe i tai e tele mau e Taeao o pala amo o se tangata leanga. E manatu lava pala amo ia te ia lava. A o le winga lea o le ingoa pala amo. I le ngangana e peru. He is the destroyer of people. O lena te whau matia tangata. Le fo ia wha mawina le whengai mawhou. I le tusi lona lua o pe teu lona mata upe lua. Whai upe se fulma le 5. Ma le tusi a wha linga mata upe lua. Whai upe se fulma le wha. O loo vali uli ai le tangata e ingoa ia pala amo. O lale mea no o iai. E le iu le leile o langa o le tangata lea ia pala amo. O loo wha mawina il tusi o Yosua ma tau pes furuma le lua. Na oti pala amo au tau le taua ma le whanaunga Israelu. Mo whailoa mai il tusi whai tau li nei Taeao le nā tura o le atua. E nā te whaonga ina so se mea ma so se tangata. E au wala mai ailo na whina ngalo. Ai a fuli tua le tangata
Ma le usitai I le vala uina. E whai ngō fie o nā ave ese e le atua. Samoa e, o se whiau whamanatu lea mo I tātou I le nei Taeao. O whailoa mai I le nei tala. Nisi o vahenga tā ua e ao na sila toa I ai le tangata whātuatua. Mai se pe ao ina tofo ina I tātou I whao so songa. Ma le tele o whātou sina o le soifua ma le ole nei. Mao ina whenua whesasi ma le mautonu waila o whainga whiliwhilinga. Ma tau wau ina tātou tau mamao ma le whina ngalo moni o le tua. Ao ina punitia lo tātou whaai whale anganga. Ona o le nau I le oa ma le tamau ainga ma le manao mea. E tātou te whiu e wawa ai le tua e le mawhai. O wā pei o le whaai a pala amo. Ona ua awe le wha mua I le mea o lo manao ia I le loto. Ai whātua nai le atua malona whina ngalo. Ua tātou moli mawina le tūlanga wo iai le soifuanga I le nei vai tau. E le ngata I Samoa a o le lalo langi atoa. I le tele o mea tutupu, o mea mata ngā, o whalewe lave matu ia. O taua ma whewawai a inga. Ua mafua nei mea uma. Ona ua punitia le vaai whale a nganga o le tangata. Ua lilo I le vaai le whina ngalo o le atua. Ua punitia le vaai ona o le tūna naunga o le loto ma le mafufa. Ua punitia le vaai whale a nganga ona o le whao maulunga ma le whawalunga. Ua punitia le vaai whale a nganga ona o le fia whai mea. Lea fo ia se whiau whamanatu mo I tātou o Kerisiano. Ia tātou I loa ma mauti no. Leo o mai o le whina ngalo o le tua. O whailo ma whailonga. O mea fo ia te tupu I le soifua ma le ola. Lea o tātou I loa ai. E whesotai mai le tua I so se ala. A o le ngaluenga leo le tangata. Ia tātou matahala. Nei tātou nei loa atu le whina ngalo o le tua. Ona ua tātou whātā ua ina mea o le nei lano langi. Ai te tau pēo na tātou sawa vali e whātino lo na whina ngalo pa ia. O Yesu lava o le whailo silisili lea. O le whina ngalo alofa o le atua ua fua ai le wha o le tanga e whawavau. Ua saunia mo le lava ina o le nei lalo langi angasa. Ka whai tātou te muli tai pēa. I lona whina ngalo I le talitonu ma le whātutua. Amen. Yeah.
Le tua lo mātou te mā pa iai, o le atua mamana, o le atua o le malosi ma le mana umalawa. O le atua le aise tua oi o lo pule au au, e le ai fo oise ngāta anga o lo mamalu ma lo sirisiri ese. O mātou tau whaila ngona le anganga whaafitai o lo watu no. Wau au lia mai le nei malama fau i le soifua ma le ola o tangata. Sa le mai loa i le po ana po, pe tua mani alo mātou whaamai moe. Pe tai ua la whai mai lo watu nuu, ma ua mātou mo le mawina le mātou ngofie, o lau fōwhanga mamana ma le nei tai hafo. Pi ia la o fio, o wālo o manuia Samoa. E ui o lo tele whita ma whangita lo o whengai ei ma i mātou. O mātou i oia matalitonu o lo soifua pēr la o fio letu. E te letu la fo ia a lau whanau whātutua. Manuia lo whainga ma lo, manuia lo e kalesia o o nuu maainga ma le lau tele o se o mātou watunu. Whaafitai i lau tausinga alofa, o lau pule whaasoifua o mātou mawai le ola ma le malosi. Whaatino ai o mātou au matiute, ma le wala uina i so se ala. Whaafitai i lau lava whaasoa, o lau te mao ainga e tele o mātou o ai i aso uma. E tua i ai le tausinga o ainga, e tainane le tau tuaina o lau au ma le galuena. Whaafitai i lau tala lelei, o ua fionga pa ia na mātou whaitawina. O le sulu leo le malama i o mātou wala. Tō matawina ai lo mātou hola tamawhai mo laufi. O le upu e ola mai ola pēr. E whanga ina ai lo mātou hola whale ngawa. Whaafitai le atua, o na o laulava ngawa pa ia o lo mātou whesoso anisiri. O lena te whaamawhanawhana ma whaamalusi a. O maia fo ia i mātou le mauti no. I teimi o le saonga le mu, ma teimi fo i o whengataa. Whaafitai mo le whaoratanga e ala ia Jesu Keriso. O lo walo pele e toa tasi o le sa maliu mata ngā i lunga le sātau. No o ifo e le oti ma le tunga mau peitai. O toi tū manu malo, ma ua ave ailea maala ua lawe ina aile neila lo langianga sala. Ma ua te tala aile ava noa mo le whaoratanga. Pe a whai te sala mō mo le whamau. Ia whātua matalitonu i lawa fio le tua. Ia tu mau pēr vi inga o le whamanu ma le whanetanga. I lawa fio le tua le tamā, le alo, ma le anganga sa. Nei se yo o le whavavau lava. Whamanu ia mai lawa fio, le tapo inga o Samoa le nei Taeao. Mata mai tai tai o le atunu, o le ao o le malo ma le masiofo. O le tamaitai pa le mia le kapeneta ma le palemene. Tai nane le kalesia e whakasa, le tai fono ma le lono a fono. O le komiti o tamao le kalesia, ma le maave ese se yo lava i tangata e kalesia. Ia iai lo wanga le lei le atua, i lo latu whenga iai fe au matiute o le neiva yaso. Ia whaatasi mai le anganga o lawa fi. Ina ia sao mauli fe au ma lava singa uma wa fofo ina. Ia i ulava mea uma, i le whaasili ina o lo lava vi inga. Alo whangiata ma tina ma tutua uma. Ia whaafualo ina pea lo latu soifua. Le ngata i leo le whanau ma le tupulanga talavo. Tō mai alo manuia, ina ia avea ila tau ma whamunyanga mo ainga, le kalesia ma le atunu. Ie o lo whengai ma mai o le tino, ia lofa leli ie.
Ia iailo whamalolonga. Ia whafoisia lo lātou malosi. Ave ese ni ti ngā mapuaponga. Mātou te tālo le atua mo le neila lo langi vevesi. I taua ma whewaiwai a inga. Mai se o le taua i te tono Israelu ma Palestina. A wina atu lau file mu. Ia whapupula atu o lātou mata. Ia lātou ilo atu lau fio ma lau fina ngalopa ia. O afo ine o mātou se mani o mātou whaale tonu wa esi la fia le atua lo mātou tama. Ia e alofa whama ngalo i mātou. E ala i le toto pa ia o Yesu Keriso. Nisi ia o mātou talatolonga le li ia. Mātou te ofo ina atu whātasi mo mātou te talo leo. Ia whaia lava lau fina ngalo a leo so mātou loto whātauana. Ilo lava suafa Yesu Keriso ua la tuwailo mātou te talo. A o le manuia ma le file mu o lawa fio le tua lo mātou tama. Le alofa sili ese o Yesu Keriso lo mātou li ma lo mātou whao. I le mala maftanga e le motu sia ma lo lava ngāpo ia. Ia i lunga mātou nei ma lunga lo whanau le neila lo langi atoa. Nei se yo o le whavavau lava. Amen.